Ekta bishi khushi khobor de, Nagaland de world class railway station laga sapna do hosa de ahibo nishina dikhi pai ase. Kintu ahakali Prime Minister Narendra Modi pra Dimapur railway station milai kena North East State 37 stations karne virtually foundation stone dhalibole ase. Indian Railways pra North East States de rail infrastructure upgrade kuribo nimite 10,269 crores allot kuri kena ase. Kali program nimite kinika tayari kuri kena ase, IB ground report sabo reporter Tona Lode. Dimapur railway station bi ekta major development aro infrastructural boost pabole laga ase. Kile mane Amrit Bharat Station Scheme laga niche te Dimapur railway station bi ekta ase. Redevelopment project te itu railway station itu infrastructure development khan pabole laga. Aji yate Dimapur te railway station te Hornbill TV khan bi ahina puchi ase. To moikhan jana nisna kali Sunday din te Prime Minister Narendra Modi pra sob India te 508 railway station te itu redevelopment project te itu foundation stone lay kuribole ase. To apni khan itya dikha nisna moikhan yate Dimapur railway station te bi kali program, kali itu foundation stone lay kuribole laga program niche te itu Dimapur railway station bi ekta ase. Kali Prime Minister Narendra Modi pra itu video conferencing te virtually tai pra itu foundation stone tu lay kuribole ase. Dimapur railway station bi ekta ase North East te. Itya sob India te 508 railway station tu itu redevelopment project la niche te kali itu kam suru kuribo nimite itu infrastructural alag alag development itu suru kuribo nimite kali pra itu foundation stone tu lay kuri kena suru kuribole ase. To itya North East te bi, North East te 37 railway station itu redevelopment project te ahina ase aro moikhan jana nisna Assam te 32 railway station, 32 railway station ase itu redevelopment project pabole laga. Tripura te duita ase aro Nagaland te ekta aro Meghalaya te ekta. So itya North East te hoile bi 37 railway station tu itya world class taikhan itu master plan banai kena itu infrastructural development, railway station te ki ki development kuribo lage itu kuri kena kali pra itu foundation stone tu lay kuri kena jabole ase. Bishi bhag railway station itu Dimapur railway station hoile bi bishi development pabole laga, development kuribole laga ase. To itya itu redevelopment project laga aha piche te to moikhan bi icha ase itu Dimapur railway station hoile bi ekta changes aro development ahibole laga. Itya moikhan itu railway station laga welcome gate itu thaka tu 2020 te itu facelift, itu cultural touch, traditional touch lagai kena itu 2020 te kurise. Aro itya bitor te hoile bi alag alag itu AC hobi ki ki infrastructural development bi itu kali Prime Minister Narendra Modi pra itu foundation stone lay kura piche te itu master plan khan banai kena age loi jabole laga ase. Itya itu Amrit Bharat Station Scheme laga niche te 1309 station tu itu redevelop kuribo koise. Kintu kali nimite itya first phase nimite 508 railway station he kali itu foundation tu lay kurina jabo aro moikhan itya itu kali nimite itu preparation tu ja ase aro moikhan jani paise kali laga program tu yate Dimapur te kali laga program tu 9 baji pra suru kuribo koi kena moikhan itya jani pai ase aro bishi VIPs yate dignitaries khan logote bi taikhan invite kuri kena MLAs, ministers khan ke bi invite kuri kena ase. Kintu itya kun he aina itu kun kun ahibole ase itya tak tu final list tu ana hoile bi Nagaland governor tu yate ahi kena itu kali virtual program, video conferencing itu foundation stone lay kura laga program tu governor kali ahibole laga kotha koi ase. Chief Minister, Nagaland Chief Minister khan ke bi itu alag alag cabinet ministers khan ke bi invite kurina ase koise. Kintu itya tak tu final list kun kun ahibo itu tu kobo napare. Hoile bi kali 9 baji pra start kuri kena itya cultural programs khan bi itu loi kena jabole ase. Aro itya moikhan jani pai ase ki itu Prime Minister Narendra Modi tu yate aji kali video conferencing te 10:40 te tai address yate Dimapur railway station itu foundation stone khula te 10:40 te address kuri kena 11:20 tak jabole laga itya schedule banai na ase. To hoi sob India North East te bi 37 railway station tu renovate hobi, redevelopment hobi, sob kuri kena jabole ase. Aro itya Dimapur railway station bi itu ekta second biggest railway station ase North East te. To etu redevelopment project etu shuru kurise koile, moikhan laga Dimapur railway station bi bishi improve hobole laga etu kotha koi ase. To moikhan jana nisna last time etu 2022 te North East Frontier Railway laga etu Rahul Gautam aha time te bi tai koise, 2024 te para tak etu Dimapur railway station hoile bi world class station banabole laga etu plan, master plan banai na ase koise. Hoi, etia redevelopment project ahi kena etu alag alag improvement, alag alag infrastructure development bi jabe hoi. Hoile bi etu world class tu napunchibo la. Kintu world class tu napunchile bi etia redevelopment project etu ha piche te Dimapur railway station hoile bi bishi improve hoina jabole laga etia moikhan akha pai ase. Aro etu Amrit Bharat Station Scheme laga niche laga project hisab te 508 railway station te redevelopment project jabo. Etu laga project tu 24,470 crore laga ase. To Dimapur bi ekta etia redevelopment project niche te ahina ase. To icha ase etu project, redevelopment project aise koile, Dimapur railway station hoi bi bishi improve hoina alag alag ki ki necessities ase etu improve kurina jabole laga ekta icha ase. Etia Dimapur railway station laga kotha etu expansion nohoile bi dangor banabole laga ekta concern tu yate moikhan laga Dimapur railway station laga North East Frontier Railway laga mati tu bishi bhag tu etia encroachment te ase. To taikhan etu redevelopment project kuribo koile bi, nohoile bi expansion kuribo koile bi, ekta hurdle tu etia Nagaland te ekta hurdle tu encroachment issue ase. To etu para tak last time hoile bi etu North East Frontier Railway pra etu encroach kuri kena thaka etu private khan ke etu eviction laga notice bi di kena ase. Kintu etia ajikali etia aro chupchap hoi jaise. Expansion kuribo aro redevelopment aro dangor kuribo koile tu mati lage. To etia North East Frontier Railway laga etu redevelopment expansion kuribo koile bi encroachment issue etu etia resolve nohua tak to moikhan railway station bitor te tu ki ki infrastructure development kuri thakile bi, expansion kuribo, railway track aro dangor kuribo koile tu etu land issue bi etia etu settle nakura tak to moikhan etia world class banabo koile bi alop tu alop dur ase neki, etu hi koi dibo. Kintu etia preparation tu kinika jai ase etu opor te moikhan aji apni khan ke dikhai dibo nimite yate ahina ase. To kali Sunday morning etu 9 AM pra etu program tu shuru kuri jabo aro eneka hoina program tu cultural program khan loi kena jabo. Hornbill TV hoile bi kali apni khan ke etu details program kinika jai ase aro etu opor te bi redevelopment project ahise koile ki ki etu railway station bitor te bi ki ki, kun kun jaga, kut kut jaga te etu improve kuribo, etu moikhan latest development tu apni khan ke update kuri thakibo. Kali la program hoile bi Hornbill TV khan apni khan ke live dikhai kena etu whole schedule, all program tu apni khan ke details dikhai dibo. Latest development aro enika khobor jani thakibole sai thakibi Hornbill TV. Moi Adonai Here with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.